yn Gymru, mae'n anhygoel. Oes ddim byd well na gallu weld pobl ifanc a siarad efo nhw'n Gymraeg. Wsos dwytha fi a Zac athon ni i Wrecsam a nathon ni wneud sesiwn orienteering i criw o pobl ifanc yn ysgol. A oedd o'n ffantastig iddyn nhw gael opsiwn o dysgu Cymraeg trwy hynna. Fel arall, oedd nhw yn ddisgwyl rhywun Saesneg yna i throi fyny a dysgu nhw'r sgiliau yn Saesneg, ond oedd o'n really neis i gallu fod yna a dysgu nhw sut i wneud yr un weithgaredd, ond trwy'r gyfrwng Gymraeg. Yn y maes gwyddoniaeth lle da ni'n weithio, mae yna rai geiriau sy'n Saesneg yn yr ochr technoleg a rai gen ni Gymraeg cyffredin, Cymraeg lafur felly. So, yn y labordy ac yn gweithdy, beth da ni'n neud ydy weithiau da ni'n siarad hollol Gymraeg, yn enwedig pan da ni'n drafod o gwaith da ni'n neud. Weithiau da ni'n defnyddio hyn o geiriau Gymraeg ar ochr technoleg, a da ni'n gymysgu hynny weithiau, ond mae o'n gweithio hynny. Swn i'n dweud cyn i'r Cronfa o rhan fwyaf o'r busnes ni allan yn Lloegr, achos dyna lle mae rhan fwyaf o'r pyllau nofio ag ochr yna, so o'n i'n gwerthu yn Lloegr rhan fwy'r amser. I ddatblygu a profi'r broses, mae'n bwysig cydweithio efo busnesau yn yr ardal sy'n medru helpu ni i brofi beth da ni eisiau trio wneud yn y dyfodol. A defnyddio Gymraeg i gysylltu efo heini, cael trust nhw i gweithio ar y busnesau nhw. O hwnnw, y ffaith bod ni'n gallu cysylltu'n Gymraeg yn hollol bwysig i ni. Mae gen ti hefyd yr cyfryngau cymdeithasol, ac mae pobl yn rili gwerthfawrogi pan mae pethau fel yna yn dwyieithog. Felly, pan dwi'n gwneud post yn bora, a mae angen gwneud post bob bora oherwydd mae pobl yn gofio bod chi yma, os dwi wedyn yn gyflym iawn yn gallu gwneud o yn Gymraeg a Saesneg, lle mae yna llefydd eraill lleol methu neu hynna, so rhaid i nhw cyflogi rhywun neu gyrru'r post i ffwrdd i rhywun i gael y gyfieithu. So mae post wedyn yn mynd, mae'n cymryd amser, a mae'r post Facebook gorau mwy off the cuff, mwy fatha in the moment, so mae hynna wedi helpu fi lot. Mae yna gymaint o swyddi yn cynnwys yn fi lle mae gallu siarad Cymraeg yn hanfodol. Mae yna lot ohonyn nhw yn yr ardal hefyd sy'n gofyn i chi siarad Cymraeg, felly mae gallu a cael y sgiliau i allu gwneud yn rhywbeth sydd yn bwysig iawn. Mae gallu defnyddio'r Gymraeg yn mywyd bob dydd yn bwysig iawn i fi. Dwi'n lot mwy hyderus yn siarad Cymraeg, ysgrifennu'n Gymraeg, a gallu gweithio trwy'r gyfrwng y Gymraeg. Dwi wedi byw yn Gaer yn y gorffennol a nes i ddim sylweddoli pa mor gymaint o'n i'n colli defnyddio'r iaith Gymraeg. So'n symud ymlaen wedyn yn ngyrfa, dwi'n gwybod bod hwnna'n rhywbeth pwysig iawn i fi. Ia, mae'r prosiect hun yn y rhanbarth ARFOR, a mae hwnnw'n rhan fwyaf Gymreigaidd. A felly mae'r busnes wedi troi ei hun yn fwy Gymreigaidd wan ar ôl ni dechrau'r prosiect. So mae hwnnw wedi newid yn y busnes. Da ni redag prosiectau wan, fel ni defnyddio Saesneg i redag prosiectau o blaen, y rheoli'r prosiect. Mae hwn yn cael ei wneud yn hollol Cymraeg ar hyn o bryd. A mae hynny'n helpu ni meddwl sut gawn ni gysylltu a sgwennu i gwmnïau eraill yn Gymraeg. A hefyd, beth sy'n digwydd hefyd yn y busnes ydy heini sydd ddim yn siarad Gymraeg, mae yna un a ddau sydd ddim yn siarad Gymraeg, maen nhw'n dechrau cael gwersi Gymraeg wan i helpu ni efo'r busnes. Dwi lot mwy hyderus yn siarad Cymraeg yn gweithio trwy'r Gymraeg, a mae'r prosiect dwi'n arwain ar trwy Amsbarc yn yr prosiect Cymru'n Llundain, so dwi'n gweld yr effaith yna hyd yn oed fwy. So dwi'n gwneud digwyddiadau enghraifft yn Llundain efo'r diaspora sydd yn byw yno, a mae'r gofodau Cymraeg da ni'n gallu gynnig i bobl ella sydd yn colli defnydd o'r iaith a ddim yn cael y cyfle yn arbennig iawn.